Үтө күнүн күндү көрөччүлөрбүт эһиги бу жокускай бириини көрөгөт бүгүнгү тахарыбытыгар кораттагы үт соботун туһунан кепсиэхпит. Өбүгөлөрбүт барахсаттар бу тыйыс айылгалаах оһун тымны кыһынна котугу дойдуга хону муңунан хорогор мостагы сыһы муңунан сыспай селлаагы иттеннер күннääгы аһыыр астарын үөллерин итеннен таңнар таңастарын качыммыттара. Онон биһиги төрүт аспыт эти балыгы таһынан үрүлүер үрүң элге үрүң ас болар. Үт ас көрүңе элбэх быһата мындыр саха барасан үтү дэлэҕэ айыы аһыгар холуу үрүң илгеден ааттыаду. Жөрү биир да омурду тохпокко хорбокко бартын астыыр үөллүүр билинги тылынеттакка тобоҕо суох туханар технологияны айбыт эбит. Онтон улуу тунах ыһыах үрүң илигэ дэлэйэр кемигер ыһыллара. Ас сири дойду итчилерин ааттаталаан, уокка кымыс кутан ахаталлара. Билинге дылы үрүң илигэ үксүүр уйгу буян дэлэйэр ыйыгары үгэһик тухан үрүң илигэ үрүң тунах ыһыахтары ыһабыт. Бай историялаах жугускайдагы үт собота быйыл китыһынча сүрбе үс сылга тоҕуһон сыллаах өбүлөйүн бэлиэтиэҕа. Киин корат астыыр дэлтэлэриттен саамай кырдьаҕастарыгар кииссэри. Тыгынчы 933 сыл 5 сыйын сүрбе бэхис күнүгер Холбос потребительскай кооператив жокускайдагы союхун барабылайнатын жаһалынан тәриллибите. Собот кыра мас жеһигер арылыбыта. Ототус сыллартан саглаан үлетин маңнайгы сылыгар собот оңорон тахара продукцията кең әгелгеләгә. Гымыт үттен саглаан кваска тие. Тыгынчы 935 сылтан мороженое оңорот болбуттар. Оның сери кемигер кытта тахарары биттер. Ототус сылларга жукускай коракка сүрбе 5 тыгынча киһи онтон аңара ынах иттен үрүң ахалыгынан бейтин качынара. Онон собот аха үөле терилтелеринен тарганара. Балыхаларга, санаторийдарга, сынянар желерге. Тыгынчы 949 салааққа үт соботун саха СССР нарком пищепромун бас биритигер бербиттер. Ол кәнеттен жа собокканан Петр Алексеев улсатыгар мас чейни туппуттара. Үтү сепаратордәһин уонна мороженое оңоруу автоматизацияланбыта. Собокка тоңорор массыыналар, пардах, пастеризатордар бар болбуттара. Оғуллан тахсан продукциях саанам нэлбэбите. Тыгынчы 906 агыс сылга кораттагы үт собота билинги жетигер көспүтэ. Жа уонна тыгынчы 965 сылтаныла собот сылы быха тохтолысуу хулелир. Үт собота кората кытта тәңге үйнен сайдан испите, техниканен саңалы сәбілінен проекттамыт кығын 2 төгіл улаатыннарара кылыбыта. Хетті оныс ағы онысыларга собот күнге 100 тоннаға тие үйті үрің ағылыққа кубылытара.
Эбелеген бааханы қағайыстыбалар туттарар үйттере ағаябыт болан бо сыппара бұдан кытчабыт. Собот сүйіс бехентен тақса специалиhe кейін қуарат онна кейін ұлыстар олықтақтыргар күнайы онынан тонналы үрің ағы оңырын тахаралар. Жукускайдағы үйт собота ан майнайгы тәлтелерден биддестері болар. Бұйыл бихеға үбілөйдәк сылбыт 9 сыла болар. Ол күрдік 1933 сыллаққа бәсейін үрбебес күнігер қолбыз кооператив жағалынан кіра маз жияға собот үлетін сағалабыда. Арыладың кәтірі ассортимені ұлақан әті үйттен сағалан квағы әме күтара. Ол беремеға қораққа үрбебес тұхынча кихи оларырдан үксілері чағына қайысты балақтар олихін балығалары санаторидары қачыяра. Оттан 1999 сыллаққа Петра Алексеева улысаға саңа маз жет ұпыттара. Ол онны өлелән сағалабыттара, паровой пастеризатор ылымыттара, холодильник ылымыттара. Онтан 1961 сыллаққа бұл үсетәстәқ таз жет ұтан сағалабыттара. Ол біремеға директордара Николай Васильевич Чекан әті. Бастан кыһынын завод үлеләбет әті. Тоғыд етіргі үйт соғы әті. Ол хин 1961 сыллақтан установкалары стеклянный бутылкаларға кутар үйт ағын линиятын тұруарандар мощностары 2 төгіл әлбәбіді. Ол кәнне 1906 ағыз, 1912 сыллардағы директордардан үлеләбеттері Николай Борисович Булгатов, Рафаил Иванович Захаров, Алексей Яковлевич Яковлев, Валерий Сергеевич Залуцкай. Онтан 1913 сыллаққа Валерий Пурбуевич Даржиев кәлбетін кәнне улахан реконструкция сағаламмыта. Әргі оборудованиялары бартын уларытан саңа современный тетрапак линияларын тұрор бұттыра. Ол күрдік 6 ұйға дылы қараллақ ультрапастеризованный үй тағарар бол бұттыра. Онтан 1990 сыллаққа Юрий Вадимович Заболев лели кәлбеті. Онна үйт тұтар молокоприемниктары улустарынан аспыттара, онна аты әрген местелерін тағар бұттара. Оттан 2006 ғыллаға Игорь Валерьевич Олейников үләлі кәлбіті. Собот ол береме алғанны кулариян саңа технологияға көспіті. Онна жамолочный дождик біремміт сағаламмыта. Үйт қачыстыбата Тупсан Россия бастың тәрілтелерген кітті тегінер бол бұта. Таки 1919 сыллаға Юрий Иванович Бабенко ләлі кәлбіті. Ол біремеға уже продукцията ассортимена, объема, олатан қасылайы онны бірігін әлбей тұрар. Онтан білеген үрдік тағымнақтық Самсонов Илья Александрович ләлі хиджер. Если это вкус и по вкусу, конечно, это у разных, допустим. Ну, как у нас подразделяется? У нас подразделяется это молоко разных видов, разной жирности, получается, начиная от 1,5%, заканчивая 2,5%, 3,2% и 4%. Они подразделяются там на пастеризованные, на ультрапастеризованные. Также есть молоко восстановленное, есть молоко питьевое. Молоко восстановленное из сухого молока происходит, получается, а молоко питьевое из натурального. У нас сейчас на заводе около 190 работников, которые находятся в штате. Помимо этого есть которые на испытательном сроке и в принципе все. Вот, 190. Они делятся на несколько отделов на заводе, получается. Это как производство, отдел управления, также есть отдел, допустим, сбыта, и также и отдел механиков и автотранспорта. Получается, все 190 человек, вот включая все отделы. Получается, они нам дают план, сколько нужно выработать такой продукции, допустим, молоко, кисломолочной продукции. И каждый день у нас разная заявка. Допустим, сегодня есть молоко, завтра мы его, допустим, можем не наливать. Ну, в день обычно стабильно молоко почти каждый день наливается, кисломолочка точно каждый день наливается, творога вообще 7 дней в неделю. Так, ну плюс там творога, творожная масса, вот это все. И только один день, допустим, завод приостанавливается, это происходит санитарный день, для того, чтобы произвести санитарную обработку и дальше перезапустить завод. Самый топ, да, это молоко получается, потом творожные изделия, кисломолочка, после этого, наверное, сыр, и йогурт премиум, творожки где-то так.
нас есть два магазина-партнера, это ГМЗ, который находится вот рядом с заводом, лавка Глаши на Сергеляцком шоссе. А также мы поставляем своим автотранспортом до магазинов, которые подают нам заявки. Также возим в Лусы, близлежащие. Новая продукция у нас появился, это последняя новинка, это был йогурт с персиком. Так как йогурт пользуется спросом огромным в детских садах, школах, среди детей, получается, мы добавляем новые наполнители, которые нужны. Также планируется запустить новый йогурт с новым вкусом. Он будет выбран путем дегустации в магазинах. После того, как местное население, получается, народ выберет определенный вкус или наполнитель, который больше всех понравится, и мы запустим его в производство. Также у нас есть сыры в нарезке, которые нарезаем. Они продаются также в головках. Вот у нас появилось еще в нарезках. Это сыр голландский, российский, пашихонский. Они есть в нарезке. Также есть у нас новинки. В прошлом году мы запустили два сыра. Это сыр кавказский и моцарелла. Они производятся в основном только в летний период из натурального молока. С 2003 по 2006 год директором был завода Игорь Валерьевич Олейников. Именно его была инициатива провести для создания нового бренда. Среди работников гормолзавода был проведен конкурс. Каждый работник предлагал свое название для бренда. Выиграло название «Молочный дождик». Его предложила Марина Владимировна Мартемьянова, это сейчас начальник отдела кадров. Она рассказывала, что у нее есть много вариантов. По случайному стечению обстоятельств именно пало на это название «Молочный дождик», который сейчас по сей день. Куараттагы үт соботун генеральный директора Илья Самсонов столуттан арарбат кенегете санпин санитарный бараблата онна нормата. Үті онна үрің ағы оңорон тахары болар. Выполняем свое дело, делаем свою работу. Вопросы с основным нашим сырьем, упаковкой отработаны почти на 100%. Перебоев с поставками и производством мы не ожидаем, не планируем. На самом деле импортная составляющая как была, так она и остается, просто поменялась немножко логистическая цепочка. И в принципе все те же самые запчасти на шведские машины Тетрапак мы получаем теперь через Стамбул, а не напрямую в Россию. Все фирмы, все контрагенты, конечно, закладывают курсовую разницу, курсовые риски, и поэтому цена пока достаточно на высоком уровне находится. Но мы складываем свою себестоимость и в этом году не планируем повышения цены. В день производим по заявке отдела сбыта порядка 40 до 60 тонн бывает в день. По заявке только работаем. Я бы сказала, что вся продукция у нас качество отличное, все свежее. Из натурального молока льем питьевое молоко. Дети, кушать. Дети, а вы знаете, вот откуда берется молоко? Дедушка, это же очевидно. Из коровы. А вы знаете, что дальше? Нет. Нет. Так вот, есть прекрасное место, где держат и доят коров. Каждое утро туда приезжает огромный молоковоз. В него заливают все молоко, которое надоели с коров за сутки. Машина везет это молоко на завод. Там уже его обрабатывают, пастеризуют, сглаживают, сепарируют и так далее. Делают из него самые разные молочные продукты. Йогурты, творог, и молоко, конечно. Все усекли, да, дети мои?
Дедушка, Да? а мясо тоже получают из коровы? Итинне әби әттәққа оскола олоргар бары бағалақтарға сабуаққа экскурсия үтіні сөргіппіттер. Қораттағы үт саботугары төрдентен тақса табар араға бар. Үт, сөге, кепир, йогурт, ечегей, сыр. Бұ астар бәйлерін істергер әме қаста көрінге арақсалылар. Қолабыр сыытын біріғынның онна амтанынан. Сабуаққа бұрдуқта гелгетін қайдақ кәңетеқі сөбін тұғынан құруқ толқүйдулар. Миннегес келеп оңыстырға түгіме бұхаран тахарарға сөпті сақалат ары атыға сатырутағы табар болбыта. Билингите молочный дождик сахасырин тутақ бренда болар. Как я люблю молоко. А вы знаете, это мое молоко. То есть это молоко нашей коровы. Все лето я помогала маме на ферме. Знаете, как нам интересно? Все только просыпаются, а там уже все работает. Моя мама раньше всех в деревне начинает свой день. Со своими любимыми коровками. Все молоко собирает в специальный аппарат, а потом оно по трубочкам сливается в огромную бочку. Иногда я сам кормлю маленьких телят, мне разрешают. А потом бегу встречать машину из города. Она каждый день приезжает за нашим молоком. Я могу залезть на нее и смотреть вблизи, как молочная река льется в машину. Это так здорово. Мама говорит, что машина едет на большой завод, где наше молоко разливают по красивым пакетам. Или делают из него сметану. Или йогурт, который я так люблю. Поэтому на завтраке я всегда думаю, как хорошо с мамой на ферме. И какое вкусное молоко у наших коров. Молочный дождик. Родное якутское молоко. Ити курдук жакусы кораппыт кыржаға соботам аннагы кемикытта тәңе қардығылыр сонун продукцияларынан күндүлүр. Қантан әрі омук сириттен, қасымы ыйыбыға, аяннан келер үйт продукцияларын ылы қоннугар бәйбет себейхей молочный дождик подорубияға бұдан тоғылағын омнумуғын. Бәйекенем бұдан ордук боллаға ден бүгінгі беребітінен теміктөбіт.